Hello guys, tuluto ng atong crispy fry. Crispy fry. Sorry. Sorry. Litson kawali de. Ito lang. Atong tilawan ha. Crispy kayo na. Sarap. Init. Lumot. Yummy. Mami ka? Baik. No? Ya ma? Internet lang. High blood labas niya. Hagas bahas mo na kaya niluto po humba. Bisayang humba. Bye bye guys. Happy New Year sa ating tanan.